Lewra îro dîroka man û neman e. Haber veriyor ya. Çendîn sal e ev devere ya bûye meydaneke şerî û me bê gun em me çi guneha xwe nîne wekî hewlatiyên Nahya Şêla Dizê. Sal bû salê dever aramtir e, sal bû salê şer û ajawegirî li vêrê kêmtir e. Taban vêrê heta vêrê dever gelek aram e. Em daxwazê dikin biçine qesta deverê xwe dîtir jî bikin merhelê dîtir jî em biçin da pitir geştiyar qesta deverê bikin. Em hêvîdarîn ev cure fîstîvalat berdewam bin li vê deverê da ku harîkariya genca bikin da ku genc qesta derveyî welatî nekin da ku siruştê ciwanê devera xwe bibînin. Bi şêwekî giştî ziyatır li va cure fîstîvala giringî bi rolê zelamî dihête dan. Afret ya hey şiyanê hindê nîne di nav komeka genca de beşdariya va fîstîvala bike. Ji bo hindê pitirî giringî bi gencan dihête dan ku beşdariyê li vê cure fîstîvala bikin. Ev kesa rîbûya şên amade bûn bû pişikdarî vê berîkanê da. Eşyan bibime yekê eşyan sê deqa 55 saniya mîna bi nav ve serastê Iraqê bime yekê.